1.5 miliyonor uore manúic Bangladecór zominor uore asé, fucá gorí asé de tará, ó fara goillé goi. Ki ekkán hoó farare tará fara goillé goi. Kuneccere tuneccere goli giyé goi, fucá gorí asé de tará, fucá gorí diyóre heriyar, ID card, maidi card banaiyé, bidecór mazé fuzzi asé de tará. Kintu kemor mazé zenar am ói giyé goi. Ekzonottú sairgúa fañssúa bou asé de, tar tinót bou no kular de, aró zaiyóre ar zonor zia atar goi, ar zonor beri atar goi. Óine ó báiyain? Tó Allar torfóttin kiyamot de fosím mulukottin ói aibó buli hoór. Kiyóre Bangladecóttu óibo no hono? Hóborottú uníleyó hétte ure, hóborottú lou nolileyó hétte ó, hóboror mazé batti zolileyó hétte. Ehón Bangladecór ikkátti Rohingya zai baade óibo no, só báiyain ókkol. Allaye keéngorí fare yá sugé dekór fánlar. Allaye ki gorí fare de? Diyan dec, boro boro dec. Israilor nam dile Amerika hoó de yíanor nam dóra no forer, Amerika hoó de yían ekkán duniyaire kobza goijjé de Amerika. Duniya yíanore kobza goijjé de eggúa Amerika no. Yíanor hotá hoó no forer. Toi te marim buli hoilé mari fare, dórim buli hoilé dóri fare, gom gorim buli hoilé gom gorí fare. Kiyólla te duniyaire kobza goijjé de. Israile zodi ore oinno decor yián din asé de dec inor mazé muti dim buli hoilé dore, hoó de faní ban uri ami mori zaibam goi, en buli hoi dorai táke. Zin niki Arob nainga ókkol asé híne. Toi Amerikar kuñir fale fale raikké. Yá tuáñrar Amerikar kuñire modot goittó hoó na yá, yá kiyólla modot no gorér? Kintu Iranore tuáñra ducmon buli táijjo. Ducmon buli táijyo. Filistinore aijja maredde, aijja añárar bafor zobanar lóti. Añárar boc wala dile kissú hom, bafor boc addó hottí fare beci óiye. Bafor boc addó hottí fare beci faiyé. Alhamdulillah. Toi hétte ar zobanar lóti, 50-60 bosóror age lóti, Filistinor mazé manúic maredde, añára Arkanor mazé, rediyor mazé hóbor fúinto deri, hé zobanar mazé honó social media nai, kissú nai, rediyor mazé hóbor fúinto Bangladecottún tani loi. Bangla hóbor. Hóde dua goró, dua goró, Filistinore mari féler, mari féler, mari féler. Filistinor mazé edún manúic moijjé. Rediyor mazé wayar hodún tani dibo né, héttin amattú yá tanibo né. Te héngori héngori besara ókkol hanot didi, hanot didi, hanot loi loi bar kúle dade fúne de. Eriya tain tani baade. Añárar bafdadar zobanat. Aijja así, in zodi, zin niki saidda hottin boro boro dec ókkol asé, musolmanor dec. Híine zodi ore aijja Amerikare mana goittó, "Ó Israel, tui engori marodde, añárar musolman inore, inore engori marodde," zodi héen hoitó buli, Israel ar no maittó. Tara zaga guna hári loi feler, Filistinor manúic uno mari feler. Zaga guna hári loi feler, manúic uno mari feler. Aijja ho bosór or. Toi aijja zodi ore Arob nainga asé de hítara mana goittó. Noóile añára tor loge baziyum. E hotá añí hoitó dommo hoggúa dito buli dua, mara no foittó. Dommo hoggúa dito buli dua no maittó ar. Tor bi címa loi tui tak, hítara címa loi hítara táhok. Tui tarar kela nokca dor. Tui zodi sar mottá nokca dile, tore loi añára baijjum. Hon dece hoiye? Toi Irane Ciya, Ciya, Ciya. Ehón Israel Sunni boni giyé goi. Amerikar, ya, Donald Trump Sunni boni giyé goi, Amerika Sunni boni giyé goi. Uitara Ciya boni giyé goi. Óine, bái beradar ókkol, hók hotá hoilé hodúnotte gom no laibo, gom no laile mori zai fariba. Matte nai muere, hókkan hók. Toi aijja funor kec howan asé gona forer. Israelottú adde Amerikattú, Amerikar mazé rastar mazé 100 lak manúic ói giyé goi. Rasta rasta ói giyé goi. Ken? Toi ekkán Arabir dece ítar balor dó hári no fare. Amerikai e bela Irane dóngco gorí feler. Dóngco gorí feler. E sula toddúa, e sula ibá toddúa aijja dóro, hailla dóro. Iran hoóde yíanoré guñra loi féli dile de, oinno Amerika ai, Israel ai, ucók goilleyó, héri dua Iran ar nai. Duniyai tamam mazé táibo, abadul abad kiyamot asé. Tamam ola ókkole lekí rakíbo. Kiyólla, boro boro dec ín, namdar dec. Israel, Amerika, Israel, Amerika. Iran ekkán gura anda suwala fán dece. Faní anedde. Faní anedde. Óine, tarare faní háibolla thaim no der. Biyar maincé dila, "Are ó ma, faní de, more faní de, faní de," hoóde ma mane héndilla añára giyói. Te kiyólla? Allaye takot dare de, tare héndilla de. Itara taijjide ekku maran mazé, itarare dóri tóri loi zai mari félibang, baijja zaijja mari félibang, héen kiyal goijjíl. Zin moijjé hín, Allah tarare cóhidor doroja douk. Iranor mazé. Te zeén hoiba hoó. E aró menge saidda fottí asé de hítara. Hítar bal ekkán hári bella tarare hasti Allaye, tarare no de. Héndilla doraito. Allare no doraito ítara. Ítarare héndilla doraito. Óine bái ain. Toi eri hoódde ehón Israel ar de Amerika sunni boni giyói. Ó, tará Ciya boni giyói. Ibá añára Rohingya tal. Ibá añára Rohingya tala. Musolman to, añára Rohingya musolman buli hoile. Ibá Rohingya tala, airi gide. Uite hoódde ARSU, uite hoódde Munnar fati, uite hoódde Kunnar fati, uite hoódde Nobisinnar fati, uite hoódde Zalemor fati, uite hoódde Manúic Doronir fati. Hoto dilla fati. Bangladecor mazé luwai, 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 luwai. Sudanir fuar Mok kore da sai. Aijja añárar Rasidong, Busidong, Mongdu. Añárar Ruángor mazé zulum Mok hoóde hín. Rasidong, Busidong, Mongdu, iínor mazé átor mure emmún Mok no accíl diya. Átor mure emmún Mok no accíl. Báiyain, aijja héçe zaiyóre Moge adda di farer. Moge militari lorái faijje. Lorái motor. E Moloiya dua. Itar nam ki nam? Ehón híte AA boni giyói. Tuminengor, Tuminengore tar beri diye dila gori tele egana ói giyói. One? To báiyain, añárar kualot mazé ar bicí duk asé. Endilla larái gorí luwa foré de deca. Larái gorí luwa foré de. Rohingya dáile dec loi fare buli tare. Rohingya koume dáile dec loi fare buli tare. Ar hodún ICC-r kuure kuure duñrer. Ore duñrer, here duñrer, ere gal marer, ore gal marer. Óine? Aijja uggúa maincé kilip ekkán diyé de, Malaysiar kemottin, Malaysiar mazé ziyolot foijjé de kemottin. Maiyafuainor bole gura gara maiyafuain ókkol dórat foijjé, sul erai di félde. Feñsara óiye de, gá óiye de, hani hani kilip der de. Hore hín Rohingyar lidar, Rohingyar DG, Rohingyar DG ar de, Rohingyar lidar. ICC-r kuure kuure hañsa hañsa fakka de, bura kutta fakka moton. Eé? Touror ki ongor mazé kutta fakka duwa? Héndilla fakka fakka guzore de. Kutta ókkol ín hore ya. Foran gila don oli zargói. Báiya, báiya uggúa kemotte, Malaysiar kemotte hotá di fare giyé de. Onora funiba falla. Funibar, funit faro. Kilip yián. Maiyafuainore feñsara óiye de, matát, gaat mazé. Dabai magile bole uñre, marer, dórer. Aijja 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór. Ó Sudanir lidar, ó Sudanir fuainor lidar, Rohingyar Sudanir lidar, bar kule haba hoódde, natta zulai zulai ore, touror kiyongor kuñur falat dilla gori hañse hañse, ICC-r hañse hañse duñródde lidar, lidar suda ókkol. Tuáñra hín zaiyóre attana keéngorí manúic no olai no faro, aññí taré de fare. Kiyólla, tuñí diji dabi goródde. Toi yíayo Ingirasor kutta dila golar mazé laisens loi dil duñródde kutta ókkol. Óre zaiyóre zero point nan dóngco goilla. Dec loibo hoiyé de híinore zaiyóre zero point nan dóngco goilla. ARSAre zengori ducmoni gori faror, terrorist or list or mazé dibálla saiyé. Híin honnín? Óde óde hé kuttir fuain noó ni? Kuttir fuain híin noó niki? DG Sudanir fuain híin noó niki? Ek DG giyé goi, ar DG aiccé. Añár báiyor hore mal, mane, yaun gosái dibálla buli aññí uiccí de, aññí 3 macor bútore lami zaiyum boi. Yá DG tar matát dóri giyé goi de, ettí no lamer. Toi DG Sudanir fuain híine zaiyóre, yá Malaysiare zaiyóre government or loge hotá hoi, one two r mazé añárar Rohingya zarat foijjé, tui dóijjot sur gorí aiccé illegal, okay, tui Bormat foóñsai de. Bormaye kissú no goríbo to. Bormaye kissú no goríbo to. Bormat foóñsai de. Bormattín híinore aikká foóñsai de, zikká foóñsai de, foóñsai de félto. DG Sudanir fuain híin hore yá. Ó baf ókkol, báiyain ókkol. Hé? DG Sudanir fuain híin hore? Duniyait to foóra zargói. Aijja hoó de añára 9 bosór óiye, 8 bosór óiye, 7 bosór óiye. Maiyafuain, juan juan maiyafuain ókkol feñsala óiye de. Mane, sul añsi fél de bóle. Ah, maa boin, ah, maa boin. Báfor né duniyair mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.